Songon pangidoan ni amangborunta, raja i marga Sapote. Jolo menindas ma amangboru ate. Asa tamulai annon, tauluhon annon angka pangkataionta. Na uli, raja nami. Gabe mauliate. Songon i ma di hita ate. Nah, jadi jolo menindas ma hita. Dipantupa amangborunta. Baru annon tauluhon ma muse songon pangkataionta tu amangborunta, raja i marga Samosir. Boti ma. Saya rohanta, bagian kita. Ya Tuhan Allah Bapa Surgawi, Allah yang kami puji dan kami muliakan di dalam nama Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan atas segala kehidupan kami, atas segala berkat dan karunia Tuhan yang menyertai segala kehidupan kami hari demi hari hingga saat malam hari yang saat ini Tuhan. Apapun Tuhan segala kehidupan kami, kami serahkan hanya dalam tangan pengasihan Tuhan. Ya Tuhan, bimbing, berkati dan ajari kami Tuhan. Saat malam hari juga Tuhan, kami akan membicarakan sesuatu hal adat yang tidak bertentangan dengan patik Tuhan. Kiranya hukum Tuhan, kiranya Tuhan berkati kami Tuhan, ajar kami Tuhan, sehingga acara demi acara yang kami langsungkan malam hari Tuhan dapat kami lakukan di dalam segala kehidupan kami, terkhusus yang pada Tuhan. Terima kasih Tuhan, saat malam hari juga Tuhan kami akan menikmati makanan dan minuman di hadapan kami. Kiranya Tuhan berkati, Tuhan menjadi sumber kesehatan bagi tubuh rohani jasmani kami. Ampuni Tuhan atas segala dosa dan pelanggaran kami Tuhan, agar Tuhan kiranya kami layak di hadapan Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami yang hidup, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Jadi songon i ma raja nami. Parjolo ma raja i. Sititi ma sigompa, hodong lais ni ruma. Tung songon i pe natupa i, sai godang ma pinasuna. Marjombun ma hita. rohangku. Tanganku sanggup imbang, Yesus peliharaku. Tanganku sanggup susah, Roh Kudus hiburku. Tanganku sanggup cemas, Dia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. Aku sanggup takut, Allah menjagaku. Aku sanggup bimbang, Yesus peliharaku. Aku sanggup bimbang, Roh Kudus hiburku. Aku sanggup cemas, Dia memberkatiku. Semua saudara, ayo, semua. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya, berkat-Nya melimpah, El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya Sukses ma tuan. Jadi, mauliate ma di parpunguanta di partingkian on. Di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma dongan tubu nami na ro na sian Bandung. Ala naeng mulanta ma mangkatai dohot raja ni hulahulanta dohot raja ni tulangta, raja i Raja Siallagan. Dohot on mangido hami tu hamu dongan tubu nami na ro sian Bandung. Boha, ise ma hita na laho mangulahon ulaonta di bagas partingkian on? Partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami na naung di Cimahi on. Parjolo hami mandok mauliate tu hamu ate. Ala tongtong do dipasangap hamu hami dongan tubumuna na sian Bandung, tarlumobi ma sian hami pomparan ni ompu nami Tumpak Bolon. Jadi di hamu anggi doli nami, ala hamu do dison, jala dison do gondang isi ni anggi nami on. Jala tingki on hamu ma na pasahathon angka sipasahatonta tu raja ni hulahulanta, tulangta Raja Siallagan. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu dongan tubu nami, pomparan ni ompunta Toga Samosir, i ma anak ni Raja Sidari na sian Tumpak Bolon. Ala nunga dipasahat hamu tu hami ulaonta on asa na gabe hami ma na laho mangulahon ulaonta di bagas partingkian on, hujalo hami ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Suang songon i ma nang di hita punguan Toga Samosir, Cimahi KBB na humaliangna, boru, bere, bere. Ala naeng mulanta ma mangkatai dohot raja ni hulahulanta dohot raja ni tulangta, raja i Raja Siallagan. Asa rap dison ma hita marnatampak. Santabi bolon di punguan na marhabot ni roha. Di hamu raja ni hulahula nami, raja i Raja Siallagan, raja ni tulang nami, raja i Raja Siallagan. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i di siala dilehon di hita hahipason, boi hita rap marnatampak di tonga ni bagas nami, i ma di na marsiala naung jumolo dialap Tuhanta ianakhon nami, i ma na bostang di tonga ni mangajana, helamu, beremu, raja nami. Di siala ni raja nami, pocok do roha jala maheu ateate di na masa i, naung pinamasa ni Tuhanta di tongatonga nami. Ndang tarhatahon hami raja nami manang songon dia, i ma di na laho paborhathon ianakhon nami on, beremu, helamu, tu inganan parsatongkinan i. Di siala ni raja nami, mangido hami tu hamu saluhut horong ni hulahula dohot tulang nami, asa tuturi hamu ma hami raja nami, tarsingot di na laho partuat ni anak nami on, i ma helamu, beremu, tu ari marsogot na laho sipataruhononta tu inganan parsatongkinan i. Di siala ni raja nami, asa tuturi hamu ma hami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Mauliate ma tutu di hamu amangboru nami, raja i marga Samosir. Songon i nang di hita pomparan ni ompunta Raja Siallagan, boru, bere, ibebere na adong di Bandung Raya. Naeng mulaonta ma tutu laho mangkatai dohot raja ni amangborunta marga Samosir. Marnatampak ma hita susude ate. Ros ma rohanta ate. Mauliate. Jadi mauliate amangboru. Molo sian hami amangboru, raja ni hula hulahulamuna marga Siallagan. Tarsongon dia ma nuaeng amangboru na laho sipatupaonta, molo asa jolo. Jujur ngolu. Jadi parjolo ma jo inna amangboru, jujur ngolu ni berenami on laho tariashon hamu asa ibege hami amangboru, mauliate. Mauliate ma rajanami. Jadi on pe di hamu suhutnami, asa boi hita dituturi hulahulanta dohot tulangta raja i Raja Siallagan. Asa jahahon hamu ma jo songon jujur ngolu ni ianakkonta naung jumolo dialap Tuhanta, i ma na bostang di tonga ni mangajana. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma tu hadurinami, suang songon i tu tulangnami. Jujur ngolu ni anaknami Gervasius Patar Hariwibowo Samosir, i ma na hita paadop-adop di tingki on. Ia natoras ni anaknami on, i ma na margoar Ompu Deartama Samosir, mangalap boru ni raja i, boru Siallagan na hinan. Rajanami, raja bolon, marhitehite i ma panjouonnami tulangnami raja i Siallagan. Ia tubu ni Ompu Deartama on dibasabasahon Tuhan ma sada anak dua boru. Ia anak siangkangan on mangalap borunami, boru ni raja i, boru Siallagan. Ia boru siangkangan i ma boru na margoar Giovanni boru Samosir. Dipahuta hami do, dipahuta hami ma on tu anaknami, anak ni amangborunami raja i Silalahi sian Sibolga. Jala dibasabasahon Tuhan do tu nasida dua anak sada boru. Ia boru sipaidua na margoar Gigantika boru Samosir, dipahuta hami ma on tu anak ni amangborunami raja i Manullang sian Bakkara. Dibasabasahon Tuhan do tu nasida dua anak. Ia na hita paadop-adop on di tingki on i ma anaknami Patar Samosir, marsahoton ma tu boru ni tulangnami raja i Siallagan. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sada boru margoar Deartama Sakira boru Samosir. Las i ma panjouon ni amanami na bostang di tongatonganta on. Rajanami, raja bolon, masa ma na masa di tongatonga ni keluarga nasida. Sepakat ma nasida mangakhiri parsaripeon nasida jala resmi secara hukum negara manang sipil. Dung i piga-piga tahun berikutna, rajanami, raja bolon, marhasohotan ma anaknami on tu boru ni raja i Siallagan. Jala dibasabasahon Tuhan do tu nasida sada anak na margoar Brahma Sohution Samosir. Ia anaknami on tubu di tanggal 10 Oktober 1986. Jala di bagas Parsahiton do anaknami on mulai tahun 2024. Tongtong do diusahahon hami mamboan anaknami on tu parubatan. Alai ndang dokta, dok ni Tuhan do na saut. Marujung ngolu ma anaknami on di Rumah Sakit Siloam Asri Tanjung Duren, Duren Tiga, hari Selasa, tanggal 26 Agustus 2025 pukul 8.05 WIB. Jadi marumur ma anaknami on 39 taon. Marpinompar ma anaknami on dua halak, sada anak, sada boru. Ia anak marumur 2 tahun 8 bulan, boru marumur 11 tahun 2 bulan. Rajanami, raja bolon, marpangidoan hami asa diboan hamu di bagas tangiangmuna beremu, pahompumuna on, asa anggiat simbur magodang. Songon i ma Dipasahat hami jujur ni ngolu ni anaknami Patar Samosir. Mauliate. Mauliate ma di bona ni hasuhutunnami naung manjahahon songon riwayat singkat ni ianakhonta na bostang di tonga ni mangajana. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami dohot, raja ni tulangnami dohot raja ni hulahulanami, raja i Raja Siallagan. Nunga tung tangkas tapaihutihut rajanami songon riwayat singkat ni ianakhonnami, i ma beremu manang helamu naung jumolo dialap Tuhanta sian tongatonganami. Di siala ni i rajanami, tung so tarhatahon hami do manang songon dia na naeng siulahononnami, i ma di na partuat ni ianakhonnami, beremu, helamu. Di siala ni i rajanami, asa tung tuturi hamu ma hami, i ma di na laho mangulahon adat na hombar tu partuat ni anaknami, i ma beremu, helamu. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu raja ni tulangnami, mardongan mauliate. Mauliate ma tutu di hamu raja ni amangborunami marga Samosir. Jadi di hita pe na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Siallagan, nunga tangkas nangkin hita bege songon riwayat manang na jujur ngolu ni berenta naung jumolo mangguling ari on. Jadi boha di hita na marhahamaranggi? Jadi mauliate amangboru, molo sian hami hulahulamu dohot tulangmu Raja Siallagan, dia ma amangboru asa songon na denggan ulaonta di berenami on tarlumobi. I ma tu ulaon i amangboru. Songon i ma sian hami. Na uli tulang. Jadi mauliate ma di hamu raja ni tulangnami, suang songon i nang raja ni hulahulanami, raja i Raja Siallagan. I ma di naung jumolo dialap Tuhanta ianakhonnami, beremu manang helamu rajanami. Songon i dope huroha partingkianna, i ma di anaknami, beremu manang helamu rajanami. Ndang simanukmanuk sibontaran dorang, ndang sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Di siala ni i, di parborhat ni anakkonnami, i ma beremu manang helamu rajanami, di ari marsogot na mangido tangiang ma hami di parborhat ni anaknami on. Jala na mangido hami tu hamu raja ni tulangnami, suang songon i nang raja ni hulahulanami. Molo tung sian pangidoannami rajanami, sian hamu raja ni tulangnami, saput ma. Sian raja ni hulahulanami, tujung ma manujungi parumaennami, i ma borumu na mangkabaluhon ianakkonnami, beremu manang helamu. Tarsongon i ma pangidoannami rajanami. Hupasahat hami ma tu hamu partingkian on, mauliate. Gabe jala horas amangboru. Andorang so igabehon hami amangboru, asa jolo martarias jo hami na marhahamaranggi pomparan ni ompungnami Raja Siallagan. Gabe tulang. Boha di hita pomparan ni ompunta Raja Siallagan, songon nangkaning dipangido sian raja ni amangborunta, songon di partording ni berenta manang na helanta naung jumolo on, dipangido nasida songon sian hulahula ma tujung, sian tulang ma saput ni berenta on. Boha rohanta angka bapa i, dos ma rohanta. Tagabehon ma di hamu angka dainang. Gabe jala horas. Mauliate. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi di pangidoan ni amangboru nami, hami antong hulahula Raja Siallagan, tulang Raja Siallagan, digabei hami ma amangboru pangidoanmuna i. Mauliate. Mauliate ma raja nami. Ala nunga digabehon hamu pangidoan nami, ba nuaeng pe raja nami, tu partingkian ma hita mangalangka. Songon i ma raja nami. Mauliate amangboru. Maksud tarsongon dia ma muse konsep ni halak amangboru nami, asa diboto hami annon maksud amangboru nian. Jadi tarsongon on ma konsep nami untuk tu ari marsogot raja nami. Jaloon nami ma parjolo raja ni tulang nami, i ma di na laho pasahathon ulos parpudi manang ulos parsirangan tu anak nami, i ma ulos saput. Dung i diuduti ma muse hujalo hami raja ni hulahula nami raja i Raja Siallagan, i ma di na laho pasahathon ulos tujung tu borumu parumaen nami. Molo tung sahali manjou pe hami marsogot di parmasukmu raja nami, ala hamu do tulang sekaligus hamu hulahula. Ba tung ias ma roha ni raja i. Songon i ma elek-elek nami raja nami. Mauliate amangboru. Songon i ma nang di hita. Jadi molo tu partingkian raja nami marsogot, jaloon nami ma parmasuk ni raja i jam 10 pagi. Tarsongon i ma raja nami. Jadi mauliate amangboru. Jadi songon i ma di hita. Di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Siallagan. Jadi nangkaning songon pangidoan ni amangborunta raja i marga Samosir. Dijalo ma haroronta sian amangborunta jam 10 teng di manogot ni ari. Jadi sahali manjalo ma inna haroronta hulahula dohot tulang. Jadi asa boi hita sogot marsibotoan manang na marsiahaan hita ate di angka hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Siallagan. Jadi mauliate, adong saotik tambahan amangboru. Jadi kebetulan adong do tading-tading ni bere nami on manang na pahompu nami. Songon na ala na holong do roha nami amangboru. Di angka bere nang pahompu nami, adong nian dipasahaton nami nian amangboru songon ulos holong tu pahompu nami manang na bere nami. Boha menurut amangboru? Mauliate ma raja nami. Toho do i pangidoan ni raja i. Alai mangido hami tu hamu saluhut holong ni tulang suang songon i nang hulahula nami. Di holongmuna i raja nami, tangkas do huhalashon hami i. Alai mangido hami jala adong do muse ari partingkian, ari na lehet, ari na uli na laho pasahatonmu angka parbue ni holongmu tu pahompumu ianakhon nami. Tarsongon i ma elek-elek nami raja nami. Gabe, gabe. Jadi songon i ma. Ba, adong do na partingkian di hari-hari na mangihut laho pasahatonta songon angka parbue ni holongta tu pahompunta. Jadi molo tung songon i pe na pangidoan ni amangborunta, jadi sian hulahula ma saputna, sian tulang ma annon tujungna. Jadi rap ma hita sogot ate di hita. Oh. Sian tulang ma saputna, sian hulahula ma tujungna. Sarupa do nian amangboru. Ai tong do hami suku Siallagan on. Iya. Ate. Molo tung adong dope sidui pangidoanta tu amangborunta, di hita na marhahamaranggi boi do. Di hamu damang dohot angka boru bere, bere nami. Adong tambahan, alana na burju do amangboru nami on. Tarlumobi di punguan nami Siallagan Bandung Raya. Ah, makana nangkaning molo adong dope tambahan pangidoan ni angka amangboru nami, rade do hami amangboru. Tangkas diboto hami amangboru on, jolma na burju do on, tarlumobi di punguan nami Silagan Bandung Raya. Diakuan do i. Ia molo tung adong ning pangidoan ni angka amangboru nami, rade dope hami, mauliate. Mauliate ma tulang di paniroianmuna i di hami raja ni pamoruonmuna. Pos ma rohamu tulang. Sai dapot ma angka ari na uli, ari na denggan, ari na tiur. Ro do hami tu adopanmu raja nami, i ma di na laho angka manjalo bunga ni holongmu tu hami pargellengonmuna. Molo tung pe holan ulos saput dohot ulos tujung na boi dipasahat hamu tu ianakhon nami dohot parumaen nami. Tamba ni tangiangmu ma raja nami dohot angka hata pasupasu i, i ma pasahat hamu di ari marsogot tu hami ianakhonmuna. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Mauliate. Mauliate amangboru. Molo tung hatuju. Mauliate ma raja nami. Jadi dohot songon partingkian tu ari marsogot tong ma hupatangkas hami. Jaloon nami ma hamu di tonga ni bagas nami jam 10, jala inganan na parpudi pataruonta ma ianakhon nami on beremu helamu tu pemakaman Pandu. Jadi tarsingot di na laho mambuka tujung raja nami, dung masuk tu ambulan jenazah, baru pe disi ma taulahon di na laho mambuka tujung. Songon i ma elek-elek nami raja nami. Gabe, gabe amangboru, gabe. Jadi mauliate ma. Jadi nangkaning di angka pangidoanmuna i amangboru, hami pe dison hulahula dohot tulang Raja Siallagan, digabei hami ma i saluhutna. Gabe tulang. Molo tung adong dope manang na korsit ni amangboru nami, manang na adong dope naeng sipangidoanmuna, rade dope hami amangboru. Hami angka hulahula dohot tulangmuna raja i Raja Siallagan. Mauliate. Mauliate ma tulang di paniroanmuna i. Alai molo hupingkiri hami, nunga be disi saluhutna. Jadi boi do hita, adong pola asa uli. Molo tung adong na marsihabu, marsipungutan amangboru. Bahasa singkop ulaonta sogot. Bahwa idia parpandaan ninna nunga be. Oh, gabe, gabe, gabe. Pandu. Iya, iya, gabe, gabe. Hita pe marsipaingotan hita ate. Hita hulahula dohot tulang Raja Siallagan. Molo tung adong nangkin na hurang, boi do marsipaingotan hita. Asa singkop ulaonta sogot. Adong dope hira-hira, marsipaingotan hita. Asa singkop sogot, asa taruli sogot berenta on. Memang bro, adong dope baen. Jadi ala nunga singkop be didok roha di angka na tasangkapi na laho siulaononta tu ari marsogot. Andorang so marsigabe-gabe hita raja nami, asa jumolo ma dijahahon boru nami, i ma di tarsingot acara na naeng siulahononta di ari marsogot. Tarsongon i ma raja nami. Gabe amangboru, ulahon hamu ma. Di hamu boru nami. Mauliate. Jadi songon na boi nangkin ditulis hami sian hami borumuna di hamu hulahula nami, suang songon i di hamu tulang nami Siallagan. Ulaon untuk hari Kamis tanggal 28 Agustus tahun 2025. I ma acara mangido tangiang. Ulos saput pasahaton ni tulang Siallagan. Ulos tujung pasahaton ni hulahula Siallagan. Jala manjalo haroro ni tulang dohot manjalo haroro ni hulahula sahali manjouhon ma. Jala dijou hami melalui hulahula Samosir ma hamuna tulang nami Siallagan pukul 10 pagi. Pungka tujung dung masuk almarhum annon tu ambulans, disi ma hulahula mambuka tujung. Molo udean, disuan ma di pemakaman Pandu Pasteur Bandung. Songon i ma na boi dicatat hami, ate ba adong na hurang, boi dope tulison nami, pinasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu boru nami naung manjahahon songon tepi acara na naeng siulahononta tu ari marsogot. Jadi on pe di hamu raja ni tulang nami dohot raja ni hulahula nami, raja i Raja Siallagan, ala naung singkop tahatai tarsingot di na laho siulahononta di ari marsogot. Ba didok roha asa marsigabegabe ma hita tu bagas. Jala alai parjolo hami marsantabi raja nami, di naung jumolo hupamasuk hami ianakhon nami beremu manang helamu tu rumaruma na so pinungka ni tanganna. Sangap do hamu raja nami di hami pamoruonmu. Molo tung pe naung masuk ibana tu jabujabuna na so pinungka ni tanganna i, ala ni situasi ma i raja nami, sura di Bandung on, monding anak nami on, beremu on, manang helamuna on. Nian ingkon sonari do pamasuhon ibana tu jabujabuna na so pinungka ni tanganna i. Alai ala di tano parserahan i do monding anak nami on, helamuna on manang beremuna on raja nami, ba marboha bahenon ma hamu, marboha bahenon ma hita saluhutna mangida situasi ala sian Jakarta do huboan hami anak nami on monding. Jadi molo tung pe holan mangida naung suman parpeakna di bagas jabujabuna, jala laos disi ma hita marsigabegabe raja nami, ba las ma rohamu. Boti ma, tu bagas ma hita raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi dos ma rohanta ate. Jadi inna roha nian songon na didok pandok ni amangborunta nangkaning, rap ma hita tu bagas asa tabereng berenta, helanta. Tarsongon parpeakna annon, boi ma annon hita palurushon ate di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Siallagan. Jadi di hamu boru nami, asa atur hamu di bagas, ma songon dia, asa dibereng raja ni hulahulanta dohot tulangta. Tu bagas ma hita raja nami. Di hita na mardongan tubu, tarlumobi di punguan Toga Samosir Cimahi KBB na humaliangna. Suang songon i nang di hamu paniaran nami. Asa tu bagas ma hita. Langsung pasang di Pak Iya, Pak Billy di Bandung. Suang songon i nang dongan tubu nami na ro sian Bandung. Asa rap tu bagas ma hita. Boha tulang, raja nami, nga suman be. Gabe manjalo horas tulang. Jadi Ala naung suman do anaknami on, beremu, helamu di bagas jabujabuna. Ba nuaeng pe partingkian on hupasahat hami ma tu hamu rajanami. Mauliate ma. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate ma di hita punguan na malambok ni roha pada tingki on. Jadi di hita hulahula raja i Raja Siallagan, tulang raja i Raja Siallagan. Jadi asa hita lean ma tutu songon hata sigabegabe, amangboru, ate. Gabe, tulang. Hata sigabegabe tu keluarga ni amangborunta raja i marga Samosir, tarlumobi ma tutu tu borunta dohot tu pahompunta pada tingki on. Jadi parjolo ma ra dipasahat hami tu boru, bere, ibeberenami. Baru asa hami annon na marhahamaranggi Siallagan. Boru, bere, ibeberenami, partingkian on hupasahat ma tu hamu. Di hamu boru ni raja i, baen hamu ma sada ma sian hamu, baru pe tong huruti hami ate. Toe, dokkon hamu ma. Nah, jadi mauliate. Jadi di hita Siallagan, tulang dohot bona tulang, i do hulahula. Jadi songon on ma di acarana. Parjolo ma hita marende, baru annon martangiang, baru pasahat hata sigabegabe ma tu keluarga ni amangborunta raja i Raja Samosir, tarlumobi tu borunta dohot pahompunta. Songon i ma konsepna. Andorang so tamulai acaranta, marlagu ma jo hita mambaen marende. Marende ma hita sian Buku Ende 474. Ingkon Jesus do donganku. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap dohot Jesus boi ahu monang talu musu i na ro. Rap dohot Jesus boi ahu monang talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon ahu. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon ahu. Tu Ibana hutinggalhon na so rap ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Mari kita berdoa. Apa pun situasi dalam kehidupan kami, baik itu dukacita, sukacita, Satu hal yang kami imani, kami tetap berkata, mengucap syukur buat segala kebaikan Tuhan dalam kehidupan kami, karena setiap rancangan Tuhan, rancangan yang terbaik dalam kehidupan kami, terlebih buat keluarga yang ditinggalkan. Terima kasih Tuhan, kami mengucap syukur malam hari ini, biarlah terus Tuhan, acara demi acara yang kami lakukan tetap dalam penyertaan Tuhan, dan setiap perkataan firman Tuhan juga disampaikan, perkataan-perkataan nasihat, kekuatan yang disampaikan, semuanya akan membawa kami semakin dekat dengan Tuhan. Terima kasih Bapa, berkati juga Tuhan seluruh acara besok dan sampai pemakaman, kami persembahkan semuanya hanya ke dalam nama Tuhan Yesus Kristus, dan kami tahu penghiburan sesungguhnya yaitu datang daripada Tuhan Yesus sendiri. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, dalam nama Yesus kami berucap syukur. Haleluya. Amin. Jadi, mauliate ma, sahat ma tu hita di pomparan ni ompunta Raja Siallagan na adong di Bandung Raya, songon na pasahathon hata sigabegabe tu keluarga ni amangborunta, keluarga Samosir, tarlumobi ma tutu di borunta dohot di pahompunta pada tingki on. Asa hita pasahat ma songon pangapulion sian roha ni nasida. Parjolo ma i pasahat hami tu boru, bere, ibebere nami Raja Siallagan, partingkian on pasahat ma tu hamu, mauliate. Di hita boru dohot bere, boha? Hamu, sisada hata ma hita. I do, mauliate. Punguan na marhabot ni roha. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Di partingkian on, tongtong do diramoti jala didongani Tuhanta hita di na paadop-adop ianakhon nami on. Naung parjolo mandapothon Tuhanna di apala di bagasan tingki on. Songon i ma naung parjolo di abang niba dohonon. Tangkas hamu so poncor roha ma ba. Anggo poda di angka na tua-tua di hita, angka na parjolo i, i ma na parjolo dialap Tuhanta. Alai sudena i, ndang na gabe sangkap ingkon jadi. Songon na tapadopadop di bagasan tingki on, anakhonta on. Nangkin hubege hami songon jujur ngolu ni anakta on, dua dope dakdanak jala tinggal maetek dope. Jadi, di angka ponjot ni roha, khususna di abang sebagai natua-tuana, pos ma roha nami di abang. Molo songon i pe panjou ni anakta on, parjolo sian natua-tuana, tongtong ma di bagasan tangiang ate. Pos do roha nami di abang, asa tongtong di bagasan tangiang. Ndang adong na boi sipatupaonta dope angka songon adat ni paradaton di pahatahon i tu anakta on. Jadi molo songon di habatahon, mate mangkar dope goar ni on. Alani i ma, mangido dohot gomos tu Amanta Debata, asa marpos ni roha ma ho abang ate. Jadi angka lungun ni roha dohot angka na ponjot ni roha, tongtong ma aluhon tu Amanta Debata ate. Asa tongtong diramoti jala didongani, dilean penghiburan dohot angka pos ni roha, pangapulion na sumurung i tu ho. Begitu juga kepada boru kami yang telah berpisah secara badaniah kepada anak kami ini. Kami tetap berdoa kepada Tuhan atas meninggalnya Bapak siapa tadi? Bapak Darta. Bapak Darta. Bapak Sakira ini, ya, itulah kehendak Tuhan. Semua kita mengharapkan bahwa umur itu akan panjang, tetapi permintaan kita itu tidak dikabulkan Tuhan. Kami berdoa kepada boru kami supaya tetap berserah diri kepada Tuhan. Biarlah dia sudah menuju dan menghadap Tuhannya di surga. Semua itu tidak bisa kita hambat, dan kita tetap menyerahkan dia kepada Tuhan, biarlah dia aman di sisi Tuhan. Dan begitu juga kepada parumaen kami, Mama Safira, kiranya Tuhan selalu menyertai. Biarlah Tuhan selalu membimbing dan menyertai kepada depan, biar cepat terhibur daripada Tuhan. Itulah doa kami dari boru, bere, Siallagan, kiranya kurang lebih nanti hula-hula dengan tulang melengkapi apa yang kami sampaikan. Terima kasih. Saonari pinasahat ma tu hamuna. Mauliate ma di hamu amangboru nami, boru, bere, ibebere nami, punguan Raja Siallagan, na mangalean songon hata na sigabe-gabe. Jadi sahat ma tu hita na marhahamaranggi, andorang so sahat, dipasahat ma jo tu hamu paniaran. Paniaran ni Siallagan, partingkian on dipasahat ma tu hamu. Punguan di bagasan dohot ni roha. Mauliate ma parjolo dipasahat rohanta tu Debata Jahowa, parasi roha i. Amang, dison ro do hami punguan Siallagan, boru, bere dohot ibebere, amang. Molo tung na songon on pe parroha nami, amang, marpanganju ma halak amang di hami. Diboto hami do, amang, manang na songon dia lungun ni rohamuna. Songon lungun ni rohamuna i do, amang, nang lungun roha nami pe sude na dison on. Pos rohamu, amang. Diboto hami do, nga dibaen hamu sude nasa na tarbaenmuna, usahamuna, asa malum sahit ni bere nami an, amang. I sangkapta do i, amang. Alai, amang, sangkap ni Tuhanta do na terjadi, amang. Ndang sangkapta. Jadi ingkon boi do hita, amang, manjalo i sasudena. Ndang ala ni gogonta, amang. Asi ni roha ni Tuhanta do di hita. Jadi, amang, pos do roha nami di amang. Na burju do, amang. Apalagi di punguan ni Siallagan, boru, bere, ibebere. Tung mansai burju do, amang. Tung rajin do, amang. Mangkilala do hami disi, amang, di sude burju ni rohamuna i. Asi ma roha ni Tuhanta tutu. Molo tangiang do, amang, na boi dipasahat hami tu Debata Jahowa, parasi roha i. Sai pargogoi ma, amang, tu joloan ni ari on. Di sude angka na masa on, amang. Dilehon angka hahipason, hagogoon, kesehatan, keselamatan, panjang ni umur di amang. Laho paihut-ihuthon angka bere nami on dohot sude angka pahompumuna, amang, na dison on. Sai marasi roha ma tutu Tuhanta. Nang sude hita na dison on tutu, sai sehat-sehat hita sude, selamat-selamat, panjang umur sude. Alana adong dope tutu ulaonta marsogot. Ulaon na hombar tu ulaonta on. Asa boi hita tutu marsogot muse marpungu songon on. Pasahathon angka ulaonta, angka sipasahatonta dope taringot tu bere nami on. Jadi songon i ma jo, amang, hata sian hami saotik, manang na otik pe nangkin hata nami, amang. Ba las ma rohamuna, amang. Asi dohot holong ni roha ni Tuhanta ma sude na manggomgom hita saluhutna, sai sehat-sehat hita. Dohot bere nami boru pe tutu dison. Selamat-selamat, sehat-sehat. Songon i nang dohot pahompu. Begitu juga boru kami, ya. Bisa bahasa Batak. Begitu juga boru kami, ya. Sehat-sehat ya, Inang, ya. Kami dari keluarga Siallagan, mamakmu, ya. Karena Bapak diantar di sini, duluan menghadap Tuhan, ya, Inang, ya. Inang harus bersabar, ya. Jangan berputus asa. Segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita ini, kita serahkanlah kepada Tuhan semuanya, ya. Hanya Tuhanlah yang tahu segalanya. Dan Tuhanlah yang menguatkan kita segalanya, ya, Amang. Ya, Nang, ya. Jadi, songon i ma jo hata sian hami, paniaran. Ya, molo adong dope na manambai angka dongan paniaran, ya, ditambai ma. Jadi, mauliate ma tutu di hamu inanta soripada, paniaran di Siallagan. Jadi, partingkian on sahat ma tu hita na marhahamaranggi Siallagan. Memang, ise ma hita parjolo angka bapakku. Ulaon na marhula ni roha. Di bagasan borngin on tutu marpungu hita, ima na marpungu i, naung jumolo di Tuhanta, anakhonmuna, berenami. Di bagasan borngin on tutu tong lungun rohanta. Tongkin nai marsogot, ndang boi berengonta be bere on. Taruhonta na imana manopot bagas ni Tuhanta. Alai anggo pamikiranta selaku manusia, naeng ma nian dongan matua bere on. Barang-barangonta, pagodang-godang, pahompu on. Alai sangkapta do i, sangkap ni Tuhanta na jadi. Alai na marhaposan do i Tuhanta. Na ingkon leanonna do angka na tapangido di joloan ni ari on. Ima songon bagabaga ni Tuhanta tu hita, tagogo martangiang tu Tuhan i, asa dipasahat be silapan ni Tuhanta. Nunga marsirang hita tutu sian portibi on dohot berenta on. Alai na pos do rohanta, na laho do imana tu bagas ni Tuhanta, tu bagas joro ni Tuhanta, asa mangolu imana disi. I do anggo songon pos ni rohanta tu bere on. Tu amangboru, amangboru, secara pribadi, amangboru ingkon tegar. Asa boi hita mangandungi sadari saborngin mangolu bere on, las rohanta. Alai ndang mungkin nunga dialap Tuhanta. Ingkon rela ma amangboru. Seharusna manusia ingkon marpingkir do, adong do gok ni roha. Alai molo Tuhan Jesus donganta, boi do i tahilangkon. Na pos do rohana amangboru. Na boi di bagasan tangiang amangboru, asa bere on horas-horas di jolo ni Tuhan. Selagi hita manusia, pola molo dohonon songon i, alai ndang mungkin boi hatop tarlupahon. Paima jolo ma na mangolu be hita di portibi on. Alai na pos do rohana amangboru, asa ganjang umurmu, pabereng-bereng angka pahompu on. Naung laho bere on, ias ma roha ni amangboru, naung mandapothon Tuhan i imana di banua ginjang. Jadi ro do hami on sian punguan ni Siallagan Boru Bere se-Bandung Raya. Na dong marhabot ni roha siala naung dialap Tuhanta bere on sian jolonta. Sai anggiat ma tu joloan ni on dipadao ma angka sae-sae sian hita, sai ro ma angka sae-sae, pasahat sude sian angka ni rohanta, asa tamba angka sae-sae roha tu joloan ni on. Marsogot, taruhononta ma bere on inganan na parpudi. I na terakhir bere on, marsogot bere on. Nunga laho imana tu bagas joro ni Tuhanta. Sai anggiat ma dijalo Tuhanta imana di bagasan las ni roha. Tung songon i pe hata sian hami manang sian ahu pribadi, ba na pos do rohangku amangboru, na ingkon Tegar amangboru. Alana sai pikiri pe amangboru, sai manaro. Alai molo tegar amangboru, sude angka sahit i. Jadi songon i ma hata sian au pribadi. Jadi hata on hata tamba. Jadi mauliate ma tutu di hita na marhahamaranggi. Jadi pada tingki on i dope muse sahat bapa ni boru sian Tanjung Pinang. I dope sahat. On ma bapanta sian Tanjung Pinang. Jadi na roha bapa, ni on ma hita na marhahamaranggi, punguanta Raja Siandagan na adong di Bandung on, nangkaning nga marliat-liat songon pasahathon hata gabe. Sapa taon on ni bapa i, berpikir pasahat ma tu bapa. Gabe ma jala horas, punguan na marhabot ni roha. Parjolo dohononku ma mauliate tu angka bapakku na adong di Bandung Raya on. Disi diboto hamuna barita marhite lae, tor dialaputi hamuna do jala tor komunikasi do hita. I do pos ni rohangku di angka dongan tubuku na adong di Bandung Raya on. Asa nang di ulaon marsogot pe hombar tu angka ulaon na naeng sipamasonta asa rap mangadopi ma hita. Ate, angka bapa ate, nang di angka amangborungku laengku. Songon i ma nang di lae. Na i haroro tingkina na i. Anggo di rohanta nian, parjolo ma angka na parjolo i. Tangkas hupaihut-ihut hami nangkiningan, berusaha do hamu keluarga mangalului angka parhobaton songon dalan laho mangalului hamaolon ni sahit ni berenami. Alai ndang sangkap, ndang pangidoanta, sangkap ni Tuhan i do na tulus di ngolu ni hita jolma. Alani i lae, patulus hamuna ma rohamuna asa tung tulus pardalanan ni berengkon mandapothon Tuhan i. Nang di keluarga saluhutna, pasahat hamuna ma tu Tuhanta angka arsak dohot habot ni rohamuna, ai Ibana do pangapul na sumurung. Jadi songon i ma hata na jempek na boi hupasahat di tonga-tonga ni keluarga ni laengku ro di saluhut keluarga. Tuhan ma na mamasu-masu. Botima. Mauliate.